Última llamada para los pasajeros del vuelo Jetlag 0712 con destino a La Diversión. Por favor, diríjanse a la puerta de embarque. Na nomber di Capitan Ramiro Brett y su copiloto awe ami, Cedric Tromp, stewardessnan Angie Dirks y Vero Avila, nos ta desea bo awe un bon biahe pa New York City. Yep, awe nos ta bai New York. Uh, vuelonan, si bo, bo ke wak e vuelonan pa bai New York, bo por subi riba arubaairports.com y bo ta haya tur e informacionnan di e vuelonan. Si mi no ta hera, tin tres aerolínea, maar nan ta bisa criollamente, ta um, un di nan ta um, Delta, ku ta daily, ku ta tur dia. Shete dia pa siman. Tambe tin JetBlue, tambe ku ta bai um, JFK, tambe ku ta 23 dia pa siman. Me tin tres, eh, ja, djaluna tres, ke men, oh, lo, mi te kere New York, bo bai, men, anytime, bo lanta, bo ke bai New York. I tambe bo tin American Airlines tambe ku ta di, ku ta bai La Guardia, si bo ke baha mas, tin mas cerca di tal camino, bo ta bai La Guardia, ku ta riba djasabra, ku ta un bes pa siman. Esei ta den luna di Augustus. New York ta konsistí di sinku distriktonan situá situá kaminda e Rio Hudson ta topa ku e Oseano Atlántiko. Den un nukleo ta Manhattan, un distrikto densamente poblá ku entre e sentronan komersial, finansiero i kultural prinsipal di mundu. E sitionan ikonikonan ta inkluí e skyscrapernan manera e Empire State Building i e ekstenso Central Park i e Broadway Theater ta presentá na Times Square iluminá ku lusnan di neon. Poblashon di New York ta mas o ménos 8.33 miyon hende na 2022 i nòmber a wòrdu nombrá dor di James Duke of York. Esei ta informacion cu nos tin di New York. Pasando back pa Ramiro Brett, unda cu bo por keda, tin Airbnb logicamente y tin hotel tambe cu nos a por bo informa riba dje tambe. Y e biaha aki mi a decidi di kies atrobe dos opcionnan, pero mi no a bay full hotel, sino que mi a kies un hotel, un Airbnb, mane nos tur sa na New York bo tin diferente manera di keda, bo por keda na New York mes, bo por keda na Manhattan, bo por keda Un tiki mas afó di New York, pero dependiendo también di e tipo di actividadnan cu bo ta bay haci y conociendo mi mes y conociendo boso mes, Big, ba bay New York caba, no? Pero a nos tres no. Nos no. E ora nos ke bay keda den ciudad pasobra bo ke probecha e tempo, pasobra Correcto. un di e factnan di New York ta cu bo ta coge tren, metro, Bo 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 keda o den si bo ciudad ta bo bai keda den pafó. Sí, pero si bo ta keda tòg wèl unda bo ta keda bo tin ku purba di rendi bo tempu pasobra no ta manera Aruba ku bo ta yega den dos minüt. No. Tur ku ta basta leo treinta, kuarenta minüt dependiendo obviamente si bo ta tuma metro. Ami konsehable ta pa keda den siudat. Ami E ta e ta kam e ta dor e ta walkable. Sí, dor ku nos ta bai pa promé biaha mi lo keda den mi lo Danki pa konsehá bo. konsiderashon Ramiro. Mi lo konsehá bo pa nos keda den siudat. Biaha aki mi a disidí Kies e Hilton Garden Inn, New York, Midtown. Esaki tin un balor di 141 dòler pa anochi i ku ku tax ku ko i kargo inkluido ta bira 165 dòler. Ta mal, ta bon. E ta inkluí servisio a la habitacion, desayuno disponible, tin ta konta di bar, gimnasio, estacionamiento disponibel i servisio di limpiesa. E ta keda a 4 minuut di Empire State caminando. Ah, bo tin estacion Grand Central Terminal a 10 minuto caminando tambe. Bo tin Times Square a 15 minuto. Basta close. Caminando. Caminando. Ah, right. No, ta bon, ta basta close. Y eh, aeropuerto e ta keda 22 minuto den auto. Toch wel e ta bira... Via, eh, se ta La Guardia, no? Bo wak bo, no? Sí, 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 esei mes. Y di e di dos ku ma tambe atrobe ma kies e ta bira un Airbnb. Esaki ta bira un poco Corda cu New York no ta mane un lugar basta barato, bo por bisa ta basta expensive, ultimamente el a bira basta pikant su prijsnan. E Pikante. ora ma haya un lugar cu ta yama Escapada a New York y e ta un lugar emblematico, mane boso ta wak awoki den pantaya, mi ta invita bo pa bo subi riba nos XTV. Ah, e ta bira basta interesante, tin un, una estructura basta um, antigua, mi por bisa, manera boso ta wak, pero habitacionnan cu ko, e ta bira hopi moderno, basta ah, claro mi ta haya. E ta conta cu wifi, zona de trabajo, televisor cu cable standaard, ascensor cu ta basta importante pa big y aire acondicionado. Tin lugarnan cu nan no ta conta di aire acondicionado, pasobra nan ta biba mas den una temporada basta fria pa largo tempo. Pero e bia aki mane ora e calor ta yega ta hit nan masha duro mes y e ta conta cu un balor di 159 dollar pa anochi. Esei ta bira e e destinashon aki o e lugar unda bo lo por keda, bo por wak den pantaya tur e imagennan de referencia. Bunita, ta hopi bunita. Ta hopi bunita Sí, mes. sí, sí, sí. Luhoso. Y bo ta wak tin e stempel di New York, no? Cu tin e mesun vibe. Ey, paso bo ke ta den e, bo ke keda den e vibe. Esaki ta un Airbnb, pero, Esaki ta un Airbnb. pero sin limpieza. Bo no cleaning, No bo tin paga cleaning. bo tin Bo tin paga paga apart si bo kier esey. Tremendo. Y Y si, ya, y si bo ke bai experiencia mane Home Alone na The Plaza Hotel, bo mesti mas o menos 1781 pa dia, florin. Pa anochi. Pa anochi. Si bo ke bai Wow. The Plaza, bo ta kòrda The Plaza? Sí, Di, di, sí, sí, unda sí. ke The mucha Plaza. E prijs entre unda ke mucha drumi sí, no? Den e, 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 e mangel ku tur kona. I nos tin e free. Ai, aha. I tambe bo por buka riba nan. I tambe, logicamente, Angie ta bai Sí, kòrda bo tambe ku tin atenshon claro. tambe ku tin riba New York. Bo ta bai New York i bo ta bai hasi hopi aktividatnan. Mi ta wak kinan bo tin e New York City Manhattan Helicopter Tour. Nos ta e benta bekrek den helicopter, anto esaki ta un tour di 12 pa mei ora. Un grupo chikito, dus e ta net un grupo pa nos kuater. I tambe bo tin e New York Summit One Vanderbilt Experience Ticket. Esaki ta esun ku ta full glas. Dus bo ta bai halto, anto bo por kani bo por wak abou. Dus e nana ami ta bai kita un di mi fobianan. I tambe bo tin e ikoniko Downtown and Statue of Liberty Sightseeing Cruise. I bo tin Empire State Building Observation Deck. Dus tur esakinan ta ongeveer rond di un ora, un ora i mei. Bo tin tambe um, e One Day Niagara Falls Tour, cual ta hopi conocí. I um, bo tin tambe e, bijvoorbeeld um, Broadway entry tickets. E biaha aki bijvoorbeeld nos ta bua The Lion King. Nos ta bua The Ai, Lion King. leuk. Sí, tin hopi actividadnan. Tips, tin si bo ta bai wak show, bo ta guarda te ultimo momento, anto tin ticketnan ku nan Discounted ta tickets. Sí, paso Sí. nan mester llena sala. Ma Sí. e ultimo biaha piera haya pa wak haya bon prijs pa wak Moulin Rouge. I tambe nos tin um, mirando ku ya e ta un e ta un serie, bo tin opshon pa bai e American Dream, DreamWorks Indoor Water Park. Tambe nos por bai. Nos ta bai keda kuantu shete dia? Un siman mas o menos. Te un siman lo ta I ami lo kier pa nos bishita e 9/11 Memorial Museum. Ai, sí, esei ta un must. Mi Sí. ta kere bo bai pa prome biaha. Mi ta haya que New York está lleno de museos. Tin el museo ese de los globos. No sé si lo han Tin visto, hopi, no sí, recuerdo Pierre cómo. tambe Sí. a share un portret Sí. hopi bunita Esei di ta escena. Ta así super. tur cos cu balon, mane tur cos cu bo por O imagina. sea, tin, tin hasta un top 10 de museo. Bo por bai Sí. Ellis Island, bo tin Tenement Museum, bo tin The Met Cloister, bo tin e Museo de Sex. Ujú, Ok. tambe tin. Sí. Bo tin Tur. Intrepid Museum, bo tin the Museum of Modern Art, New York Public Library. E 9-11 tambe, 9-11 Museum. Sí, ese unda bo acabo de tin con- mencionar. sí. Ese ta den puesto número 1. Den puesto número 3 bo tin American Museum of Natural History. Número 2 the Metropolitan Museum of Art. Y el número 1 the National... Ese, I tambe si nos no, disidí ku nos ta bai fin di aña, bo tin e ikoniko Times Square New Year's Eve Ball Drop, ku ta esaki ta desendí for di e flagpole on top of one Times Square, un, un story di un building di 25 piso. Anto ya manera boso sa esei ta den e Midtown di Manhattan. Tende ku aki tin un Spy Escape. Mane un escape room. Sí, di, aha. Tin tur kos. Un di e Tin kosnan hopi. ku, ku ayera m'a bisa Begrey ora mi tata buscando tur e cosnan cu New York ta tin letterlijk tur cos. Sí. Dus kiko Sí. cu bo gusta, kiko, kiko ta bo afición, bo ta haya tur, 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 tur cos einan. Y Dus si bo bo tin ta cu prepara fanático bo- di Friends, ese ta e lugar unda bo tin cu bai. Sí, definitivamente. Tin hopi cos pa kies dija. Sí. Azafata Verde e bisaba tambe kiko tin night life entertainment Oh, tambe claro. y despues di esei tambe tin e cumindanan tambe, so tin cuminda Ok, tambe. pa loke Cualquiera cree ta que Vera sale mucho. Pa loke ta nightlife, un cos mi por bisa di New York si ta cu uno, bo tin cu bay cu bon zapato pa cana, pasobra ta um, algo pa cana. Um, number dos, tip cu mi por duna bo, echt tuma bo tempo pa prepara bo trip, anto wak kico bo gusta, pasobra manera mi a cabi menciona, bo tin asina hopi cos pa haci, Ah, bo no por yega y bisa, ah, aki nos ta bai haci awe nochi. No, bo mester tin den bo cabes caba kico bo ke bai wak, pasobra tin horario, e tur cos cu ta habri den dia ta habri anochi, pero ta demasiado cos. Dus bo tin cu echt sa kico bo ke bai. Dus e opcionnan cu tin, por ehempel, si bo gusta baila, bo ta haya clubnan cu DJ's di renombre, dus echt bo ta haya Ramiro Brett einan. Bo ta haya, por ehempel, mi por duna bo un par di ideanan ta Output. Of Marquee. Anto kiko nan ta hasi e lugarnan grandi aki ta ku nan tin un bottle service. Dus esaki ta esenshal pa bo hasi bo reservashon. Anto bo ta bo ta pidi un bòter, dus ku nan ta duna bo un mesa. Pakiko mi ta rekomendá esaki? Pasobra nan ta yena asina hopi kora ku tin Kuater miyon turista ta bin mas o menos, no? Net dia pasá mi tabata papiando ku un hende ku a bishitá i mi a puntra kon e trip ta yamanda. Sí. La bisa mi, pa bo bai un club bon bon, bo tin ku kumpra service bottle, bo ta kumpra bo Service botella, bottle, pero aha. máksimo kuatro hòmber pa mesa. Bo bo por hinka tur e muhernan ku bo ke, pero kuatro hòmber pa mesa. Wow. I e ta sali mas o menos, e ta depende of course kuantu hende ta bai, kuantu Dies bottle mil bo dòler kier. No, pa no, no, mesa. no, e ta sali depende un, bo por bisa un 1000 dòler entre tur, no? Entre full e mesa. Ta barato. Toch E no ta wel? malo. E no, Eso, Exacto, eso no es sí. nada, porque tú Sí, sales no de nada, esa so. noche, de ese club con 7 mil, 8 mil dólares gastados Tama, bai seguro. Sí, kora ku nan tin service charge tambe, mi ta wak mayoria lugá ta kobra bo 10%. Anto tin un par di otro fees, depende unda bo bai. Pero esei ta e promé opshon si bo kier ègt bai baila, bai wak DJ nan bon bon. Dus esei ta e promé opshon. I tambe kada lugar tin nan website unda ku bo por reservá. Dus bai na e website di e lugar ku bo ke bai i nan bo ta bai haya tur informashon. Ok, despues ban pone ku bo no ta baila hopi, bo ta bisa no mi kier un tiki algo mas mas íntimo, dus bo ta bai na un cocktail bar. Esakinan bo por bai, por ehèmpel, Death and Co. Ta uno El hopi mehor, famoso. el Sí, mehor. esei Nan tur tin hende bisa libro, sí ta the nan best. tin buki, nan ta mane el papá de los helados de, del, del speakeasy. Nan ta como el pilar fundamental del, de la coctelería y la revolución del bar. Sí, des esei nan a bisa ta un must, e ta hopi sofisticá, hopi bunita. Chiquito. Chiquito, sí. Todo es chiquito. Pero Allá chiquito, todos, man. son, todos los bares son chiquitos. No hay stool. Vos tin que llega, bebe, moviste, fum, Y bai. moviste. Bye. Acuérdate que hay mucha gente que trabaja también, Sí. ¿no? Y salieron de trabajo dos, tres drinks y para la casa. Asina mes. Y pero bo ta haya echt cocktails manera Ramiro a cabi menciona, cu ta echt den bon traha. Dus bo ta haya Death and Co, Employees Only y Attaboy. Esaki ta esunnan cu mi por recomenda. Mas o menos pa bo tin un idea, cada cocktail ta 20 dollar. Ongeveer. Un poquito más. Hoy, Depende, sí, hoy, más o dependiendo, menos. Dependiendo. Incluso en estos días vi que está hasta la terraza de Aperol. Well, mas o menos, pero pa bo tin un idea, cu 20 dollar bo por cumpra un cocktail. Bo tin e Manhattan, cu ta esun mas conoci pa tur hende ayanan, cu ta esun must try. Ah, pero bo tin, pa mi duna bo un idea, ma wak hasta un kinan cu nan tin e, e ron Zacapa di, di Guatemala, den dje. Dus bo ta echt haya, tin e Ready Firearm, cu ta Siete Misterios mezcal, shaken with fresh lime juice, house-made honey, pineapple syrup, e dashes of Bittermans, Hellfire Bitters. Dus e ta full, asina bo ta haya tur. Tur, e tin. Tur. Dus e ta echt algo, un must try mi ta haya. Mane, me acaba de dejar un mensaje de un oyente de Yadimir que él avisa que el último viaje que él va a ir con su amigo Cash, son dos a New York, y nan enjoy nan trip, nan avisa pa nos no olvida. Entertainment pa hende mas grandi, no? Paso tambe bo tin strip club, tur escena. Sí, Anan a tambe pasa tin. anan dos a pasa tremendo. Pesei mi ta Pa bisa. pa tur gusto. Pesei mi a tin. menciona na comienzo, bo echt mester sa kico bo ta gusta, kico bo kier, pa bo por tin tempo suficiente pa prepara. Y si bo ta bisa, no, bo sa, mi no ta hopi into drinks, ni baila, mi kier echt algo mas cultural, bijvoorbeeld, cu ora cu New York ta conoci pa jazz and blues. Esaki tambe ta un must. Bo por bai na Blue Note, y tin diferente, tambe tin hopi lugar bo por bai nan. Bo ta wak, por ehempel, Stevie Wonder, Tony Bennett, Lisa Minnelli, Quincy Jones, nan ta gewoon subi riba stage un dia cualkiera, pasobra nan ta normalmente bo ta haya nan tambe den e publico. Dus nan ta gewoon di repente subi canta, anto wow, imagina bo. Anto esaki normal, depende unda bo ta bai, bo ta haya mas o menos tickets pa 25 dollar, depende. Redelijk. Así e ta. Y tour di nan, tour e clubnan aki unda bo por disfruta di live jazz and blues. Tin tambe cuminda y bebida einan. Dus bo por bai, come algo. Tin un club pa tur gusto. Tin pa tur gusto. Mayoria di esakinan ta 21 plus, esei tambe ta 21 importante. Plus, A mayoria ta 21 aña bai ariba, pero tin algun di nan, nan ta bisa si bo ta mature enough e no ta importa e edad. Dus bo ta bin cu bo mayor of algo, E ora si. anto e ora bo por drenta. Esei ta depende. Um, e Blue Note ta esun ku mas haya ta mas konosí i bo por bai na Ticketweb pa kumpra bo ticket. Tambe Wow. tin, esei ta jazz. Dus awor nos a wak bailabel, nos a wak um, um, cocktails, jazz. Tambe tin Broadway cabaret, manera um, Angie a menciona. Bo tin e Broadway den dia, bo tin anochi tambe. Di nan haya e 54 Below. Esei mi ta kere ta esun mas mas konosí. Um, riba nan webpage bo ta haya tur informacion y tambe ta ongeveer 20 dollar, 25 dollar. Depende e show, paso no, esei ta otro cos, no ta tur, um, no ta tur dia tin e mesun show, dus e no ta un prijs, un prijs standaard. Depende e show ku tin, e ora bo ta wak e, e fees, pero ongeveer tambe ta rond di 25 dollar, mas o menos. Um, y bo ta haya tambe e rooftop bars. Esey ta esunnan cu Ramiro menciona tambe. Algun di e mihonan bo ta haya um, 235th, The Press Lounge y The Standard Rooftop. Eseynan tambe mayoria tin indoor, outdoor. Anto nan ta den e curason di New York. Anto dicon hende gusta esakinan? Pasobra bo ta echt ta ariba y ta disfruta e scenery cu Ta hopi iconico. Esey ta un di e cosnan cu New York ta ofrece, cu ta e atmosfera full relaha, unico, anochi cu ta mustra hopi, hopi bunita. Y si bo ta bisa mi, Vero, pero bo sa, ami no, ami no, mi no tin placa pa mi bay un Bueno, ya. lugar asina. Bo sa, tambe tin affordable bars and cocktails. Bo ta haya Clandestino, cu ta den e Lower East Side. Nan tin mixed drinks mas rasonabel ku ta rond di dies dòler mas o ménos den nan happy hour. Dus bo tin ku wak e happy hour tambe. Anto bo ta haña nan mas o ménos pa dies dòler. I bo tin Sly Fox. Esei ta dos dòler mas o ménos. E tambe den nan happy hour. Bo tin Sugar Power, Welcome to the Johnsons, French Kills. I Manera m'a menshoná, pa terminá ku e sekshon aki, tur lokual bo a haya den dia ku Angie a menshoná, tambe bo por bai anochi. Por ehèmpel, e Empire State Building tambe bo por bai ¿Sabes que la anochi. parte ahí de donde está, cómo que se llama esa parte donde están todos los edificios? Ah, Empire State, ahí banda, ¿cómo se llama? Ay, anoche me, me dijeron el nombre. Bueno, ahí todo cierra a las 12 de la noche. Sí. By the way. Dus en e pesey nan ta bisa e e Central ano Park. e ciudad no ta drumi, dus paso bo por haci hopi cos anochi. Bo por bay e Times Square anochi tambe cu ta full un espectaculo, paso einan bo ta bay haci tur e screennan cendi, bo sa, dus esey cana einan mes caba ya ta un experiencia. Sin, sin contar que al otro día te puedes levantar y también puedes ir al barrio chino, al barrio Sí, italiano, sí. todo eso también está cool. Y botas allá tours. Y tur e stores nan ta Tin hopi habri. tours. Restaurant, hasta tin un lugar pa video games, dus si bo ta un gamer, ku bo por bai anochi. Anto hunga henter anochi mes si bo kier. Tambe nan a recomenda si bo ta mas romantico, bo por bai Central Park pa wak e streanan, paso tin un un spot einan ku a pesar ku hende lo por kere ku dor di tanto luz bo no por wak strea, pero tin un pida na Central Park ku ta hopi romantico, specifico, ku einan bo por bai. E yama e rinconcito ei yama Great Lawn. Asina bo ta bira ora bo ta yega yanan. Es una capella. Wak den bo tin bo amor. New York ta un, un, cuando bisa un couple, ay, bo bisa un couple place, place. no? Sí, e ta hopi bonita. Sí, ta un couple place. Pero ya, bo so tambe ta pasa bon, pero No, pero te kere bo so tambe bo ta pasa bon. Bo ta sinta, bo ta para, bo come ora bo ki come, lo que sea. O sea, ta bira Bo mester tin un hende ku ta bo me un bayo tambe, by the way. Sí, no, claro. Pasobra tin biaha hende ku ta gusta biaha pa keda den hotel. Ah, no, No, es, no, New no, York no, mi no ta Nan kere. bo tin ku bai Bai. pa bo kana bo Sí. alma. I mi no ke bin tende, mi tin dolor di pia. No, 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 paso al no. otro dia iba a caminar Ah, el tin Uber tambe, doble. tin Uber, bo bai. Sí, bo tin Uber. Pero, pero kiko nos ta bai come? E mesun, aha, bo mi ta bai na e comida. E mesun tour ku Angie menciona di helicopter, tambe tin anochi, Anochi, pa sí, sí, sí. 250 mas o menos. Bo tin tur e showsnan atrobe, bo ta haya hasta m'a wak awor aki tin un di, kon yama e aktris ki m'a bisa? Katie Holmes tambe, ku bo por bai wak. I e manera Ramiro a menshoná, bo tin ku wak e si bo kier, bo no ke gasta hopi, tin hopi discounts, depende e temporada, si ta e ultimo sessions òf si nan no a yena e lugar. December no. December. Aha, awor kiko nos ta bai Yo come? amaria ir pa Nueva York pareja coco diciembre. Sí. Sí, no? Diciembre, hasta aquí en bufandao, que no puedes ni respirar por el frío que hace. Y cuando hables, humito, café caliente. Un cos si, bo increíble bai New York, bai cu, película. bai cu placa y gasta placa tambe. No, obvio, Sí, bo tin cu sí. bai cu No placa, bai si bo te mene, bai en pichirre. no bai mene, cu bo ta bai um, Walmart so. No. No, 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 no. Bai mene, bo ta gasta placa. Y, y m'a lubida di bisa tin tambe eh, magic shows, comedy shows y NBA. Dus si bo ke bai wak un wega tambe, si bo ta mas den sports. Y beisbol también. Sí. Aha, sí, dus letterlijk everything, everything. La ¿De casa qué de tipo de New los, de los, de la gente del señor aquí. Di New York Yankees y tambe otro banda bo ta haya Mets, otro banda di Ahí están. Y e ferry. Ay no, tin demasiado. No, Tin hopi cos, cos, tin hopi tin cos. hopi cos pa haci. Comida típico tambe tin manera cu nos ta bay weta den background djis cu nos ta weta prome cu ala posi pa mi ya logicamente e pizza di New York ta falta pa bo saborea. Si esaki ta Famosísimo. Si, New York style pizza ta algo mi ta kere bo tin cu try y ami ta kere tambe e hot dog nan tambe di Si. di e Street. e Es street una riba tambe caya. como ami a purba tambe cu ta tremendo. Y bo nan ta cuminsa na un dollar por ta nan sube bo. Bo tin bo cumpra un dollar. Esaki tambe ta un dje grandma pizza. Oh, Tambe cu ta wow. famoso bo. Ay, ke delicia. Aki mi no por cuminsa esi, lo mi ta kere lo ta dolor di stomago di viaha. No, tu sabes que te va... que- Tienda di viaha, cay bay hospital, muri ho. Tú sabes que te va a pasar en el pie, Mi ta ¿no? yama ambulance come y bo ta e ta pene yega bo ta subi den carro No, bo vas a comer y arriba de la ambulancia, más fácil. Bo yega nan, bo wale, dolor ta dal pa e ora nan, e ora ta hiba bo. No siguiente, esei ta Grandma Pizza by the way, bo ta mete den pantaya riba xfmaruba.com. Um, tambe mas usa e Buffalo Wings tambe no por keda falta pa bo tin ku por Buffalo Wings tambe te bon, no? Eh, esei ta mustrando e basta pica. Eh? Pero enen ku ta gusta pica, bo por haya Buffalo Wings. Tambe tin lobster, Lobster rolls. rolls. Wow. Aquí tambe ta mustrando come de. Sí. Esaki tambe ta pa bo Como CJ, bo yega New York, bo por bo lobster roll tambe ku bo me sa, bo bai ku pareja. Lanta break. Lanta break, mané ku Angie di te, ey. Ta aki tambe Angie. Manhattan clam Clam chowder, tambe chowder. tambe meneer Angie di pa lanta tras. break. Angie no habla en todo el viaje, pero ahora... Esa bonbon ta kiko ta Ay, me lanta. gusta mi seafood. Okay. Bo ta ku seafood si Angie? Sí. Wel, en di mañana tambe tin pastrami on rai, on rai, mané ku ta bisa irin. Wow. Sí. Dushi. Pero te está faltando algo. Tiene algo que venden, no es el pastrami, es el, el sándwich que lo ponen así. ¿Cómo se llama el lugar? Chequea, ese? porta, mi tiene que portar, no? Pero Bo mesa na New York Pastrami tin no varios rai. cosas. No, tin demasiado cos. Pizza, eh, pizza tu mes bo bay abou por. E tin, por ta tin un lugar cu tin the best. Tin Artichoke, Basil's Pizza, Sax Place, Joe and Pat's. Ta esunnan cu nan ta recomenda. Mas, mas conoci? Sí. Y tambe si bo gusta pelicula tin hopi lugar cu hopi pelicula cu ora firma inan. Dus por ehempel bo por bay Katz Delicatessen si nos ta papia di pastrami, aha, cu inan ta unda nan a filma When Harry Met Sally. Anto nan tin einan e pastrami. Ahí está, ajá, es, es el de Katz, este, ¿ves? Katz, ajá, sí. Este. Was mm. Was tine, porta, la que bay after la último, la que bay porta me tine. Um, Qué locurita. Qué locurita, mi pana. Chicken de reg, Regis. Tambe, se también Chicken eh, Regis. sí, Chicken Regis. Oh, Regis. nice, nice. Wow, se también Mucha influencia italiana. Sí. Y hopi italiano de bobo también. Aquí está Ex Benedict. Wow. Ya que también un okay, queso sa tin tambe tin General Tussauds, General Tussauds chicken tambe si bo no por pensar que tambe que tambe ta echt algo di New York. No, echt famoso in New York, pero eta mas mihor trahando in New York. General Tussauds E chicken. cheese, cheesecake tambe nan ta bisa ta delicious, no? Na New York. Hende purba cheesecake? Cheesecake tambe, ha, New York cheesecake tambe tin. Lime, lime, chi, chi, New York lime, Lime? chicken pa, ha, chicken tambe tin. Si. So, um, Esei ta e, si bo ke bai e october aki vakantie pa New York, bo por subi riba arubaexpat.com e riba bo ta check tur bo vuelonan ku ta sali. I tin hopi, si bo ke bai, depende un bo ke baha, bo ke baha na LaGuardia tin un, i si bo ke baha na JFK, tin bastante. So JetBlue ta bulando pa JFK, tres bia pa sima, 23 bia pa siman, tres bia pa dia. Djaluna, Wow. tres, si, den augustus ki. Den oktober nos ta bai wak tambe Delta tambe ta bulando awor aki nan shete bia pa siman. I tambe American Airlines pa La Guardia un be pa siman. Mayoria hende. I pa transport nan ta recomenda tambe pa bo cumpra e subway card. Um, si, Sí, di biaha. Sí. Ah, sí, Pasobra tambe. ora bo por bai eh, wak e, e check e otro distritonan Sí. cu tambe tin hopi pa Pa I bai, i bai ofrecer, den e sí. subway tambe, ta nice tambe. Nos tambe bai den nan. Ora bo ya, e promé di Manhattan tin airco. Ora bo yega Brooklyn kaba, e Ayo. airco Ayo ta haya. airco. Ya kaba, ya kaba ta haya. E koe a bira Katia Lamar Caracas. Ya bo ta haya e bais nan kaba hidenan stiwa, bo ta bai ke bais den dje, so na Manhattan niun hende tur hende ta bacha. Bo ta ora bo ta Manhattan, bo e ora bo ta den mainta bo ta den tur hende ta bacha ku koffie mene. Aha. Mas bo bai, mas bo yega na na banda di Brooklyn na Bronx, bo ta haya Hende ta los. Ku bais, gai drumi. Un bateria ahí. Gai drumi di e Saxofón. E e stoelnan tur pinta, pasobra di di Manhattan ta mene airco nice. Tambe nan ta puntra si ta safe, si New York ta safe anochi, por ehempel, y Ya, nan ta dependiendo di bisa barrio, mi ta si. kere. Pero e ta un tiki e mesun common sense ku bo lo usa ti tur kaminda, no? Entonces nan kaminda. ta recomenda pa, por Lógica. ehempel, lógica, si. Bo no ta bai den un gang ku ta skur ku no tin niun hende, bo so yen Porque di aquí no plaka. sale Peter Parker. No, esei sí bo no ta bai haya ta skapa wey nan. Peter Parker no sale aquí, mi gente. Pero tampoco, nan ta bisa tampoco ta un cos cu bo, bo ta sinti miedo cu bo no por bay cana cu, no, bo paso por, e bo ta basta safe, um, djis bo tin cu ta, um, preca, bo tin cu tuma bo Ya, precaucion. bo bay cana den Central Park cuatro ora camino sa, pero ya. Sí. Sí. A mí lo bay cana, 4 horas. Y bo ta hende cana 4 ora caba si. Sí, sí, Caminé a las 3 de la mañana en Punto Fijo, no voy a caminar en Central Park. Y Central Park ta zuiver tambe, ta bonito, si ta frio enton, si no word ta calor, ma bay den tambe. No, pero yo creo que Central Park no lo cierran. No, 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 ta cierto, ta abri, tambe un No, tambe Forever. tambe no, Creo tambe que es un mondi parque. di New York, tambe mondi, Está un mondi, Lincoln Park. Ajá, un parque, pero digo, ajá, mi Lincoln Park, no, Lincoln Park. Oh, no, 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 Lincoln Park. Claro, Ah. vas a divertir en Sandra Garden. No, Central Garden. De no tin nada, no, Central de Garden. no tin un shop, no. Ni bar, ni nada de bebe, pero ta nice, lo que sinta sí tin hopi. Y sa que te Ahí no, ahí no, ahí no grabaron, ahí grabaron Stuart, ¿no? Stuart, Stuart ¿The Little? Little. Little Ajá. Stuart. Sí. Little- Stuart the Little. Ajá. Hopi agora que Stuart vai na Hopi Die Hard, Coleman. Die Hard Hopi. tambe. Increíble, ¿no? Segundo Die Hard agora que vai na, e sec hasta tercero agora que vai na. Con a core taxi tin Central Park agora. Sí, tambe. Dus bai cu camera tambe, Sí. importantísimo. Dus ja, cu bo telefon nos tur tin camera, pero mi kimen bo por check e lugarnan cu bo echt kier un foto einan, anto haci bo lista. Esey ta e cos como asina awor aki di New York, bo tin cu bai prepara. Sí, No sí, bai sí. hopi aventurero, bai prepara, sa ki bo Pa bo kier. experiencia Pa bo por, completo. yes, pa bo por, sí, bo Y por bai e disfruta Apple di Store cosas den así. Soho. E tambe bo tin cu experiencia Sí? tambe. Sí, bo tin cu bai un Apple Grandi? Store. Sí, ta grandi. Grandi cu. Y JD tambe. Sí. JD Sport. Sí. JD Sport Ban tambe. New York. Ban New York. Sí, mi ke bai, mi ke bai. Nos ke desea bo un feliz viaje. Danki pa scucha nos awe ta viaja cu nos pa New York. New York. ¿Qué lo que? Estamos a rular y empezó el...